Buruak sangko jo baiak sangko tu satipih kulik bawangnyo, Bu. Iya kan? Talampau babaiak sangko nah awak ndak buliah. Awak ka pai marantau 5 tahun. Atau dipitaruahan ka kawan awak samuko sagalo. Dipitaruahan bini den ko kiang 5 tahun nyo. Ado nan picayo nah jo ang. Ako samo jo mampataruahan atah ka mancik ko. Iya kan? Ini ibu bapak-bapak. Ndak buliah lah tu doh. Tu dayus namonyo. Iya kan? Ah, namonyo dayus. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, isnani min ummati. Ada dua golongan dari umatku, la yanzuru ilaihima yaumal qiyamah. Tidak akan saya lihat dia nanti di hari kiamat. Wala yukallimunallah, dan tidak akan diajak oleh Allah bicara. Pak, apak kan baco tiok salat kini dalam surah Al-Fatihah, ado Maliki Yaumiddin. Apo artinyo tu? Yang merajai, yang menguasai hari kemudian. Jadi di akhirat itu nanti ndak ada perpanjangan tangan Allah lagi. Ndak ado hakim, ndak ado jaksa, ndak ado pembela, ndak ado advokat, ya kan? Ndak ado RT, ndak ado RW. Kekuasaan mutlak di tangan Allah. Kalau kito mamutuihkan silaturahim, baiak mausia minantu di rumah dek nyo bansaik, anak awak alun jo nyo buek rumah, nyo lah mabini jo anak awak 20 tahun. Ditakdirkan dia oleh Allah miskin, diusianyo, disuruh anak minta carai, tu mamutuihkan silaturahim. Ndak diliek dek Allah di akhirat nanti, kama ibu ka mangadu. Colah, kama ka mangadu. Kalau di dunia ko, banci dunsanak nan siko, pindah kamari. Di akhirat itu Allah saja yang memegang kendali. Beliau yang tidak mau melihat kita. Baru sinan balaku pantun, simantuang di parik putuih, jarajak di tanah taban, indak ka mano ka pai lai. Tampek bagantuang nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban, indak ka mano ka manggabai lai. Ya kan? Kan ado syafaat Nabi. Syafaat tu kain panumbok, Bu. Kalau kain awak cabiak gadang lai bisa jo ditumbok? Indak. Jadi berhati-hatilah kita akan berburuk sangka kepada orang. Berat timbangan dosanya nanti di. Ha. Tapi kalau awak babaiak sangko, lapang nagari ko dek awak. Iyo ndak? Ha, contoh, ambo tadi bacukua, sabab abuak ambo ko kasa, kalau lah tibo di talingo tu lah lameh ambo. Ambo tanyo jo Datuak, "Di ma tukang cukua, Tuak?" Rupo Datuak ko dek kapandainyo bahemat iduik, inyo ndak ado ka tukang cukua ko, inyo sasorang tu. Inyo nan ngecek tadi tu mah. Akan taimaik jo biaya tu. Iya kan? Pandainyo mancukua sorang. Jadi, ndak tantu dinyo tampek urang mancukua ko doh lah, nyo bawa ilia mudiak ka sinan. Lah lalu lo kareta api. Tapi, alhamdulillah, karajonyo tu elok kironyo. Baeloknyo, rupo tukang cukua tu dakek kadainyo. Iya kan? Lah sudah ambo bacukua, iya kan? Nyo bawa ka kadainyo agiah parfum. Tungku harum baju ambo ko. Ih, nak bagarah. Iya kan? Rami jo lah kadai Datuak ko ndak. Ado nan nyo agiah tadi malaikat putih namo minyak. Ado nan Ustaz Abdul Samad. Agiah lo namo parfum Datuak tu Ristawardi ni. Ya kan? Jan Ustaz Abdul Samad tu. Ah, itu ruponyo. Ado rasionyo ambo nyo bawa raun tu. Tadi sempat ambo takalok bacukua tu. Apo mangko bisa takalok pado pisau di tangan tukang cukua tu? Oh. Ba mangko bisa takalok, Bu? Ambo ndak baburuak sangko ka tukang cukua tu. Walaupun pisau tajam di tangannyo, ambo manyangko itu hanyo pambarasihan bulu, ndak ka maraek lili ambo. Ndak pernah urang bacukua tu kutiko pisau kalua nyo lari, Pak. Baa ko lari, ado nan ka inyo dabiah di tukang cukua. Ndak ado. Malah mereka tertib. Nah, jadi awak kalau babaiak sangko, lapang nagari ko. Iya kan? Nah, apak-apak nan mudo yo, anak-anak ambo nan babini, karajo bini di bank, nyo mancari nasabah. Iya kan? Ah, jan awak pencemburu buto. Urang mancari nasabah tu pastinyo panggalak. Nah, ko indak jan dipadia bini karajo. Iya kan? Kuruang sajo di rumah, buek karangkang basinyo. Ini apak-apak itu. Ini. Iya kan? Dan tidak boleh pula kebablasan baiak sangko. Jadi antaro buruak sangko jo baiak sangko tu satipih kulik bawangnyo, Bu. Iya kan? Talampau babaiak sangko nah awak ndak buliah. Awak ka pai marantau 5 tahun. Atau dipitaruahan ka kawan awak samuko sagalo. Dipitaruahan bini den ko kian 5 tahun nyo. Ado nan picayo nah jo ang. Ako samo jo mampataruahan atah ka mancik ko. Iya kan? Ini ibu bapak-bapak. Ndak buliah lah tu doh. Tu dayus namonyo. Iya kan? Ah, namonyo dayus. Iya kan? Jadi antara buruk sangka dan baik sangka setipis kulit bawang. Dosanya dosa besar, samo jo makan mayik. Nah, yang kedua, iko kito kasampaian, Bu, ado jo kaitannyo, nan manyuruah mode iko ko sia? Nabi. Ayat tu diturunkan Allah, dibawo dek Jibril, tibo di Nabi. Nabi nyo ajakan ka sahabat, sahabat ka tabi'in, tabi'in ka tabi'it tabi'in, taruih ka ulama, sampai ka awak kini. Sebab Nabi tidak akan berkata-kata sebelum turun ayat. Jadi, walaupun ndak mambahas Maulid Nabi kaji awak, Pak, ini kuat kaitannya dengan sunnah Nabi. Tadi lah ambo bacoan hadisnyo mah. Ada dua golongan yang tidak dilihat, ndak diacuahan dek Allah di hari kiamat. Sia? Qati'ur rahmi. Urang nan mutuihan silaturahim, simbarang tuduah se ka urang, ndak punyo alasan. Yang kedua, wajarus su'i. Tu ndak diliek jo dek Allah di akhirat. Urang nan jahek ka tetangganyo. Ibu-ibu lai ndak jahek jo tetangga? Elok-elok se lah jo tetangga. Apa kata Rasulullah? "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu." Siapa yang merasa beriman dengan Allah dan hari yang akhir, muliakanlah tetangganya. Kok manggulai, Bu, banyakan kuahnyo, antaan ka rumah tetangga, jan kuahnyo se diantaan. Ha. Sabab ado na dunsanak awak nyo tingga di Saniang Baka. Kok sakik paruik awak malam, sia nan ka tahu dahulu. Kalau awak bamusuhan batetangga, mati se lah ang je. Ndak nyo tolong awak. Jadi baik-baiklah dengan tetangga. Jan disampakan sarok ka lamannyo. Jan dibandaan got ka lamannyo. Kito tinggang parasaannyo, raso dibawo naiak, pareso dibawo turun, lamak di awak, katuju di urang, reda Allah. Baitu awak dalam iduik ko manjaga persaudaraan. Nah, kemudian yang kedua, wala tajassasu. Jangan engkau suka mancukie-cukie kesalahan urang. Nan ka dicukie itu kesalahan sia? Kesalahan diri. Ya kan? Itu nan disuruah. Kalau orang, kita mudah menyalahkan orang, tapi selalu membela diri. Acu itulah nan tajadi di pangadilan. Ambo salah dulu, Bu. Ambo karajo di PT Semen Padang 19 tahun tu di bidang rohani. Itulah terakhir tu. Jolongnyo mangkek simin, sudah tu manuka minyak kumuah. Sudah tu, kalau jo bahaso Inggris rancak namonyo, Pak. Di ma karajo, Ustaz? Di cleaning service. Atu tukang campakan sarok. Terakhir di ambo pandai mangaji, dipindahan ka kantua. Ah, baru sesuai dengan ijazah saya, maka pekerjaan saya itu di bawah pimpinan konseling rohani. Jadi banyak ibu-ibu nan suaminyo babini ciek lai mangadu ka kantua. Itu karajo ambo tu. Iya kan? Ndak ado masiang-masiang tu nan manyalahan dirinyo doh, Bu. Kalau mangadu suami, istrinyo se nan salah. Iya kan? Ah, katonyo, istri den ko gata nan kini, Ustaz. Padahal anak lah ampek, anyo ijauan rambuiknyo, ceh. Atau nyo cat bulu matonyo, ceh. Jan banyak na berang awak, kalau nyo ijau rambuiknyo disirahan abuak awak, ceh. Iya kan? Tu dicat lo sisunguik awak, ceh. Ya kan? Alah sasuai tu, ndak batua doh, ceh. Jadi kesimpulannyo, urang ko banyak ndak amuah manyalahan dirinyo doh. Nan nyo salahan urang. Ado nan ka ditiru, Ustaz? Ado. Yang akan kita tiru siapa? Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam alaihissalam, bapak-bapak dan ibu-ibu, kutiko kalua di sarugo, kan dek turunan dek Allah ka dunia. Iya kan? Baa Nabi Adam tu turun ka dunia tu panyababnyo? Fa azallahuma syaitan. Dia digelincirkan oleh setan. Cara syaitan menggelincirkan bagaimana? Digoda keduanya itu. Tapi kalau ibu-ibu, saya tanya, mana yang duluan Siti Hawa dan Nabi Adam tergoda? Siti Hawa nan dulu. Sia nan manjawab Siti Hawa, atu 100 untuk ibu. Bukan Nabi Adam yang duluan melanggar itu. Sebab dia nabi, yang melanggar dulu istrinya. Jangan dekati pohon itu. Tanyato urang padusi ko, Pak, keingintahuannyo tinggi dari awak. Kalau ado kawannyo ngecek tu, "Ah tu, ah tu, ah tu, ah tu," cek. Awak laki-laki ndak, Pak. Acuah sajo, Pak. Ah, keinginan tahunya ini yang tidak bisa melarang dirinya untuk mendekat. Kutiko Nabi Adam ndak ado, mandakeklah Siti Hawa ka pohon khuldi tu. Kironyo ado padusi rancak babuai sinan. Ndak ado urang saniang baka ko sarancak itu doh. Iya kan? Timbua cemburu Siti Hawa. "Oh, ado istri simpanan suami ambo. Patuik ambo ndak buliah kamari," cek. Ah, ibu tadi mangeceknyo. "Ni, Bu, ibu badatah ati ibu ka ambo yo. Ndak mungkin ambo bini suami ibu doh. Nan namonyo manusia tu ibu jo suami ibu. Ambo namo ambo jin. Iya kan? Ndak mungkin. Lah bara, nan kaduo ambo lah gaek. Lah bara umua ibu?" Nyo sarupo manusia, nyo manyamar. "Umua ambo lah 6000 tahun. Baa mangko rancak jo ibu lai, baa mangko mudo juo? Ambo makan buah ko, ah. Kalau iko dimakan, awet muda awak, dan kekal lo awak di sarugo," cek. A, padusi ko itu, Bu, samo na jo ayam batino, asa bakukuak ayam jantan, anyo lah tagaduah sakali. Ayam jantan ko kan iyo gagah mah. Ku, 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 o, o. Ayam batino baitu lo sayok, ah. Ka, ka, ka. Nyo kaja lah lai, nyo sampai niatnyo. Akhirnyo batalua, beko ndak nyo caliak-caliak kutiko maram. Nyo pai lo ka ayam batino lain. Itulah parangai apak ayam. Kito tinggaan itu lo, yo. Jadi, dimakanlah dek Siti Hawa itu. Partamo, sakik paruik, kalua darah. Sudah tu pakaian sarugo tabang. Mangalencuik-ngalencuik lah tu tua, duduak manyaok-i urat jo daun kayu. Ah, suami tibo, jo tangih sajolah. Ah, padusi ko sanjatonyo tangih, Pak. Tu aia mato buayo namonyo, ndak aia mato sabananyo tu. Aia mato buayo tu lai tahu ibu istilahnyo? Indak aia matonyo tu doh, bukan purak-purak. Buayo tu kan kuliknyo taba. Jadi ndak bisa keringat kalua ka kuliknyo. Mangko kalua ka, jadi paluahnyo kalua ka encek matonyo. Jadi nyo ndak manangih tu doh, paluahnyo nan kalua ka sinan. Anyo ibaraik dek urang, urang purak-purak rusuah tu, aia mato buayo. Baa, iyolah salah ambo Dadam. Kutiko Dadam ndak siko, ambo pai jo ka sinan. Lah tamakan di ambo buah ko Dadam. Kalua darah di badan ambo. Ambo tausia ka bawah, lai sampai ati Dadam ambo tingga sorang di dunia. Adek ibo jo bini lai ko, Pak. Ah, siko jo lah laki-laki ko buluihnyo. Dek ibo jo bini ndak bacik caliak urang gaek. Ado ndak urang Saniang Baka cak tu? Kalau ado, caliak lah urang gaek lai. Sabab urang gaek tu nan manganduang awak, inyo nan manggadang awak, jan ka bini sapitih abih. Lai tadanga dek Apak tu? Ibu-ibu jan dikuasai se suami. Nan manggadangkan inyo, induaknyo, nan mambiayai inyo sakolah, induaknyo, ibu lah buliah nyo lah karajo se. Lai tadanga dek ibu tu? Mancaliak bini manangih ko, ka pangganti yo indak lo ado. Urang padusi ciek tu nyo. Kalau kini Siti Hawa ko banyak parangai, Pak. Baparangainyo pagi pukua 9, pukua 10 lah bisa babini. Diganti jo nan lain. Ya kan? Jan banyak parangai ndak? Nyo makan lo lah dek Nabi Adam. Tapi baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Ah, tu ko awak bajakun, Pak. Kalau apak lulua tu dah haid lo, Pak, mah. Ah, itu takdirnyo. Ya kan? Bu, suami ibu bajakun ndak? Iyo. Ristawardi? Iyo. Datuak? Iyo. Laki-laki Saniang Baka? Ah, ati-atilah ibu jo suami ibu. Pandailah ibu manyanangkan atinyo. Nyo bajakun, kalau ndak ibu paliaronyo elok-elok, nampak dinyo padusi lain nan rancak, ah, turun naiak jakunnyo tu. Anyo dakek-i padusi tu, padusi tu amuah lo, ibu tingga. Lai tadanga dek ibu tu? Dipaliaronyo elok-elok dih. Kalau adonyo tamanuang-manuang, dakek-i uruik-uruik pinggangnyo. Iya kan? Ha. Kalau agak lambannyo manyuok nasi, suokannyo makan. Ya kan? Pasan lauak sasau jo ikan bilih ka kam, kok taragaknyo jo itu. Sakirim se jo JNE. Ya kan? Ha, itu. Ambo dibaonyo di urang Saniang Baka jo urang Muaro Pingai makan pangek sasau tu. Inyo nan mamasak di musajik. Ah, nan keceknyo siko se lah tingga lai, Ustaz. Ado urang nan ka maabehan siko. Ini bapak-bapak tu. Ambo pikia-pikia, umua 71 ko babini, ya kan? Tu dapek bini nan agak mudo, tu basamangaik awak. Inyo manganduang, ambo mati. Ya kan? Ambo karajo. Bialah mode iko sagini. Raun ka Bali, raun ka Jakarta, raun ka Banduang, ko ka raun ka Sydney, ka raun ka Malaysia. Tabujuak jo ati nan rusuah. Kamatian bini ko yo rusuah, Pak. Bab itu nan awak baduo biaso. Lai dapek dek Apak pantunnyo? Lai dapek dek Apak pantun urang kamatian bini? Bia den tunjuakan, jan lalok ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang bakadukan. Cubolah dapek kamatian bini. Cuma Allah sayang ka ambo, sajak ibu maningga, ambo nyo bao raun dek Allah kama pai. Kini tibo lo di Banduang. Basuo jo urang saniang baka nan pacakak ko. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Sudah ambo agiah kaji ko jan bacakak indak? Elok-elok salah parangai lai. Urang di kampuang nyo, Ustaz, ndak kami doh. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo tu. Lah. Jadi, lah tausia kaduonyo ka bawah, ruponyo takdir Allah, awak ko harus di dunia dulu. Sabab sarugo tu maha. Kito cari sarugo tu jo amal saleh. Nabi Adam tu kan nyo ampunan dek Allah baliak kan? Masuak sarugonyo. Awak harus baitu pulo. Nan ka tainda awak dari doso ndak ado ko doh, Bu. Iya kan? Kalau dikaji doso bana, mungkin taketek ati ibu. Ah tu, ka baselfie jo ustaz, nyo ndak laki awak. Ndak buliah sabananyo tu. Ah, tapi kok taibo ati ibu beko. Akan baitu. Iya kan? Itu sabananyo. Jo laki lah, lah baselfie, manga jo ustaz. Ya kan? Ini ibu dan. Ya kan? Tu. Kalau dikaji bana, itu ndak, Bu. Ah, cuma pitaruah ambo, ya kan? Nan ibu tadi baselfie tu, jan dimasuakan ka Facebook. Awak grup awak se, kalau ka Facebook beko, nyo edit foto tu. Ah, ustaz bamaksiat jo padusi ko aja. Lai tadanga dek ibu tu? Ah, jan dimasuakan foto tu ka Facebook, nan ibu-ibu caliak sajolah. Yo ganteng ustaz. Eh, ganteng. Ah, tu sajolah. Ya kan? Tu sajolah. Untuak ka ibu-ibu caliak sajo, ko Ustaz Ristawardi tu ah, nyo datang kamari, patang ko, ah, nyo mintak di urang, jan diagiah lo foto tu. Simpan sajo di ibu foto tu. Nah, itu. Kalau ndak amuah ambo kok taketek sombong nah ustaz tu bafoto sajo ndak buliah. Ha. Iya kan? Tapi jan ibu sangko, walaupun ambo ndak babini, ndak ado ge tasirok darah ambo bafoto jo ibu itu. Iya kan? Ni kamu. Ndak ado. Nah. Kita lanjut. Bu, sia nan manggalincirkan Nabi Adam jo Siti Hawa tadi? Setan turun ka dunia. Lai satampek? Indak. Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Bacari-carianlah baliau. Bara mangko basobok, ado ahli sajarah mangecekan 100 tahun. Ado mangecekan 1000 tahun. Baru basuo bini tu. Ya Allah, ambo, ampun ambo jo Nabi Adam. 1000 tahun ndak basuo jo bini, ndak babini nyo. Kalau Adam nan kini ado jo babini tu, ah, babini je lai. Tapi ado ibu-ibu manjawab, jo a nyo ka babini, Ustaz, urang padusi kan ciek tu nyo. Ayo, ayo, ayo. Lah tibo basobok di ma? Di Arafah, di Jabal Rahmah. Aco danga. Adokah Nabi Adam manyalahan setan? Ambo bacoan doanyo yo. Mungkin banyak awak apal doa Nabi Adam ko, sabab nyo ayat Quran. Rabbana, oh Tuhan kami, zalamna, kami baduo lah maniayo darah dan diri kami. Wa illam taghfir lana, sekiranya Engkau ndak mengampunkan kami dan tidak mengasihani diri kami, jadilah kami orang yang merugi, ya Allah. Adonyo manyalahan setan? Ambo diniayo setan, ya Allah, mangko turun ka dunia. Itu sipek nan ka kito tiru, supayo awak aman. Akui kesalahan diri, jangan menyalahkan orang. Ndak ada dia salahkan iblis, sebab dia sadar, "Adam, kenapa kamu mau digoda oleh iblis?" Kenapa? Bukan iblis yang salah. Memang itu programnya. Kamu yang tidak, anyo katai dirinyo, sahinggo nyo mandoa mode itu, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya kan? Mancukia-cukia kasalahan urang tu samo jo dosonyo jo makan dagiang urang mati. Lah duo. Nan katigo lai. "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Jangan engkau perbincangkan aib saudaramu kepada yang lain. Jadi, walaupun urang tu punyo aib, jan dicuritokan ka nan lain. Ado urang manyampaian aib tu ka awak, kunci satibo dek awak. Ndak diopor lo kamari doh. Ndak diopor lo kamari doh. Lai tahu ndak si anu, awak nan pai baralek ka sinan dulu, 3 bulan sudah nikah lah lahia cucunyo. Dek si anu nyo sampai lo, dek si anu sampainyo, mambukak aib urang sakampuang. Bu, ibu percaya ndak dengan bapak bahwa kita masing-masing ini punya aib? Percaya ndak? Kita ndak akan pernah lupa itu. Tapi kenapa orang lain ndak tahu? Allah ibo jo awak, nyo tutuik aib awak. Jangankan aib orang, aib awak sandiri bahkan. Kalau pernah Pak jadi preman, jadi tukang copet, jan dicarito-caritoan, Pak. Cukuiklah Pak sajo nan tahu jo urang nan kanai copet. Jan dicaritoan, den karajo den, den lah baliak dek apo, den, itu mambukak aib sandiri tu. Sadangkan Allah manutuik, di awak dibukak. Dan jangan diperbincangkan aib itu kepada orang lain. Karena apa? Sama dengan makan daging orang mati. Ko ado curito, ko ambo curitoan, lai ndak talang na ibu pulang. Ada seorang raja, dia memerintah adil. Rakyat sayang kepadanya. Tapi ada kelemahannya. Manusia tatap cak itu, Bapak. Apa kelemahannya? Dia suka membuka aib raja lain. Ka rakyat nyo elok, tapi rajo lain, nyo bukak aibnyo di rajo ko. Namun dia mempunyai asisten yang sangat pintar. Kepintarannya diceritakan oleh Allah dalam Quran. Maka surat yang menceritakan itu namanya surat Luqman. Luqman itu ndak ada dalam nabi yang 25, ndak ada namanya. Tapi kata-katanya jadi ayat Quran, diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. "Wa idh qala Luqmanu li ibni." Sewaktu berkata Luqman kepada anaknya. Kita simak ini, apa perkataan Luqman ke anak? "La tusyrik billah. Inna syirka la zulmun azim." Hai anakku, jangan persekutukan Allah, sesungguhnya mempersekutukan Allah itu dosa besar. Kalau Luqman nan kini, Pak, ang rajin-rajin sekolah yo, buliah ang jadi dokter nanti. Bisa ang jadi pegawai negeri, karajo ang di puskesmas, sudah tu gaji ang, ang ambiak oto baru. Ya kan? Ang lah bisa baoto je. Itu namanya Luqman nan kini. Luqmanul Hakim tu nan nyo agiah pondasi anaknyo lo, ndak mancari kayo doh. Jangan engkau persekutukan Allah. Sudah tu a nan dikecek Luqman ka anaknyo lai. "Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin." Wahai anakku, ibumu ketika menghamilkan kamu, lemah badan selemah-lemahnya. Batanyo ambo ka apak-apak, iyo lamah ibu-ibu sadang hamil? Ko lah nambah angguan. Kalau ibu-ibu mangecekan iyo tu, inyo pernah marasai. Apak bilo manganduang? Maangguak lo gai. Kalau ibu-ibu mangecekan payah hamil, iyo tu. Labiah-labiah kalau lah ka ampia lahia anak tu, baju-baju lapang, bajalan ndak bisa luruih tu doh. Ya kan? Ah, kadang-kadang suami manggaduah jo baru. Ya kan? Ah, tu. Ah, itu nan nyo pitaruahan. Ibumu hamil lemah selemah-lemahnya. Jangan kamu durhaka kepada ibu. Jadi, rajo ko baa ka maajanyo. Itu nan tapikia dek si Lukman. Ndak mungkin mangecek lansuang ka rajo, samo jo manantang matoari, manapiak mato padang, luko tangan. Tapi rajo ko ado karajonyo nan rancak, kok amuah awak maniru saketek biaya iduiknyo. Ah, tu. Rajo tu kalau mambuek samba bininyo, Bu, ndak ado nyo makan, nyo cium sajo. Baso Bukittinggi tu, idu no. Idu no miang tu. Ah, tu nyo suok nasi lai. Ndak ado nyo makan. Abih ko baangek-angek se samba tu baliak, tu nyo cium lo baliak. Kalau tatiru doh itu kan ndak gadang nah biaya iduik tu dah. Tapi bakalabihan bana kan, untuak paruik kikir juga. Suatu kali tabik pangana rajo ko, "Man, yo Pak, siko lah." "A kaba, Pak?" "Kalau mati dek Man tu manyumpah muluik ko ka den. Bab itu, ndak parnah makanan lamak. Jadi kini baa pangana, Pak? Bueklah samba nan lamak, Man, buliah den makan lai, jan manyasa den mangko mati." "A ka dibali bahannyo, Pak?" "Lidah jo hati." Ah, dibalilah dek si Lukman ko ka pasa lidah jo ati, nyo kalio. Si Lukman ko mangalio lidah jo ati, Bu, santiang nan mambumbu. Kutiko lah masak, sadang angek tu, urang sadang zikir tapangaruah dek nyo. Urang zikir kan itu, ah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun dinyo kalio si Lukman ko itu kecek urang zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tatagun-tagunnyo. Dima urang mangalio ko saharum ko, atu nyo zikir lah baliak. La ilaha illallah. La ilaha. Nyo tanak bareh Solok nan sokan super tu. Nyo basuah jo aia pandan, kambang bungo limau nasi tu. Nyo woan kambeh jo pario. Nyo buek sambalalo mudo pakai cangkuak tu, tulang. Makanlah induak samangnyo tadi, tabik paluahnyo. Ah, keceknyo, kecek rajo ko, "Man, lamak na kalio lidah jo ati nan makan ko, Man." "Iyo lamak, Pak, iyo." "Apak catat di buku Apak elok-elok yo, Pak. Lamak kalio lidah jo ati." Iyo nyo catat lo dek rajo ko, Pak. Sudah tu nyo dapek sakik. Ah, sakik ah, sakik buto katarak. Ndak maliek mato ko. Tapi nyo tatap mamburuak-buruakan rajo lain. Sadang nyo sakik tu, takana lo dinyo kalio lidah jo ati ko baliak. Nyo mintak lo si Lukman ko pai ka pasa mambali. Pai jo si Lukman ko, Apak Ibu, tapi ndak nyo kalio lai doh, nyo abuih se jo garam. Nyo agiah si padeh banyak-banyak. Mutah rajo. Ang karajoan den yo, Man. Indak ang kalio ati jo lidah. Ambo ndak mangarajoan apak doh, Pak. Cuma ambo maaja apak jo parangai. Kok ka ambo aja apak jo muncuang, apak rajo. Lidah jo ati nan paliang elok, Pak, lidah jo ati nan paliang buruak. Kok elok lidah jo ati, santoso kampuang jo nagari, kok rusak lidah jo ati, binaso kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso, elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso. Jadi, kito paliaro bana lah buruak sangko, karajo lidah jo ati. Mancukia kasalahan urang, karajo lidah jo ati. Mampabincangan aib urang, karajo lidah jo ati. Kalau itu kita hentikan, berarti kita telah memuliakan sunnah Rasulullah. Kita telah menjunjung tinggi Al-Quranul Karim, dan kita akan aman hidup sekampung sehalaman. Kenapa? Ndak ada warga Saniang Baka nan baburuak sangko. Tabebas warga Saniang Baka dari mancari kasalahan urang. Ndak ado urang Saniang Baka mambuka aib orang. Maka pergaulannya di mana dia tinggal akan harmonis dengan orang-orang lain. Akan harmonis dengan tetangga, akan harmonis bersaudara, akan harmonis dengan kampung halaman. Maka untuk itu, kita semuanya harus meningkatkan keimanan. Amin. Ya. Itulah tausiah kito, kami babaliak lo ka Cimahi liak ko, Pak. Beko talek lo sinan. Kalau ado nan salah nan ambo sampaian tadi, ambo mohon maaf ka apak-apak, ibu-ibu. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Baik. Salah ka Tuhan, ambo minta ampun. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Jikok salamo ambo mamanjek batang, tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak dek capek kaki tangan ambo, ka jamaah ambo mohon dimaafkan. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.